kadom jutang hello khaya raje lamet hello khaya chithe kachingrum hello khaya le nasi aprang si kado kawe Borjan ara doan phan stami nilihin peng kadom parje eklo kadom ankang bang ason tak thak pining lithot stami non ke bang ji tare inquirer kep lapen pre isi an karbiriso nimso rongaje ingdeng thongkya bra ke thom adim lake Bokajan block fir Rongkangthir lapen itum kaching hon nai em sojorong parstame kecheng si lapen ke jut si an stame lang nang dodun klungji an so se alir acham alon pa doji aphan Borjan ara doan aklim ang par sar phisar food an stame ang chiton de iknoi kadom